Selaku kaban suami. Nanti nonton di sini sa, di. Kita kunci motor mana? Duluan. Bisa, bisa.